10 tawm xyoo no tsis tau pom koj li, koj nim laus tas lawm thiab os. Ua li kuv hais rau koj niam dab laug, wb puag thaum kuv tseem me nyuam yaus, koj tuaj yuav kuv niag muam no koj twb laus koj, nim no kuv twb laus ib yam koj. Lawv muab hais yog, yog koj twb muaj 120 xyoo pob. Muaj tsawg xyoo na, 90 tawm os. Me nyuam tias ntshe muaj 80, muaj li cas thiab no kuv twb tsis paub li, kuv twb tsis paub tej. Ub, tsis tshaj 80 lauj, rau qhov tau. Nyob zoo na, ntawm no yog kuv tus yawm yij, no yog Yij Faiv Ntaj, yog Npaub tus quas yawg na, es tsuas mej cov tij laug Txaij Yeeb, tij laug Ntsuab Yoj, tij laug Nom Xees, Txwv Ntxoov Tsev, koob zoo mej suav dlawg na, mas twb tau li kws peb nyob Meskas teb no tab sis mas twb yog li kws xyoo kuv tuaj saib kuv tus muam tus yij rau ces zoo li yog 2008 los 2009 lauj, ces twb tau 13 xyoos 14 xyoos no tsis tau pom ob tug. Yij Faiv Ntaj no ces yog tus kws tau ua tuaj yuav Npaub nyob rau peb nyob peb Naj Neeb ua peg tuaj thaum txug peb cag peb ua hlais yeeb hauv lawm. Ces nim no mej, kuv tuaj no ces kuv tuaj ua si ntawm Minnesota no ces kuv thaij Yij Faiv Npaub tus lus rau mej saib na. Ces ob tug nyob rau lub zog Menominee no ces nyob rau peg Minnesota ua teb kawg. Tuaj tuaj tau ob peb hnub mas tuaj ntshai dab tug na. Ces ntsug Yij Faiv tham peb lus hab muaj cas no kuv Yij Faiv hais lus rau mej cov ua tij lauj, Txwv Ntxoov Cawv lauj, tsuas ntxhais Zuag, Yij Neej Tsib, Phuab, Yij Vam Thoj, Maum Lug, es xyov mej puas tau paub. Koj niag txiv laug, koj niag txiv hluas yom, Yij Ntxeeb yog koj txiv hluas yom, Npaub hlub mus ntxhais yom. Ces koj niag txiv hluas, Yij Ntxeeb los twb tuag ne yom. Koj laug, hluas Ntxheb yau koj, niag hluas Ntxheb na, ntxhais na, ntxhais yau. Ntxhais yau koj. Yog, ces koj niag txiv hluas Ntxeeb no los tuag lawm os. Koj niag txiv hluas Npuag Xub, Maum Lug tus quas yawg los tuag tib si hab os. Ces ob tug twb tuag tas. Ces tam sim ces tshuav koj, lawv tseem nyob tom Nab Pem, tom Xeev Nyab na. Puab tsis mus, puab tseem nyob puab ntawd os. Tais ntxhais tus los tuag lawm, tais Lug tus los tuag lawm ces tam sim tshuav tais Puab, tshuav koj niag tais Puab tus, tshuav koj tais Zuag tus xwb. Ces ob niag kwv tij ntawd ces ob tug no yog ib kwv tij ne. Yij Ntxheb Vwm, Yij Npuag Xub tus ces yog niam txiv ib plab yug ne. Koj dlaab leej tseem nyob, koj dlaab leej tseem nyob tiam sis koj dlaab tshau tus, niam dlaab tshau, dlaab leej tus kwv tus quas puj tuag hab. Ob tug kwv, ob tug kwv ib tug. Ces tus hu tshau no, tus ho tus quas puj los tuag lawm. Ho dlaab leej ob tug, tus tub hlub hu Txais los tuag lawm, ho tus nyab hlub, tus nyab Ntsab los tuag lawm hab. Ces puab cov ces twb tuag lus quas yawg hauv li. Puab tid tsis muaj nais maum lawm, ces puab txhaj li tuag tuag coob coob los lawm. Ces peb tuaj tim no ces ib ces peb tau zoo noj zoo hnav hab, ob ces muaj nais maum pab yawm yij. Es ntu no koj puas pum kev hab na? Kuv ces yeej tau ib ntus tsaib no los rau ob hnub ntawm, ob hnub ntawm uas mob mob zov tej tsab rau neeg teb chaws uas no mob mob los qhov dawb ntawd kuj mob twg twg mob mob, kuj ob qhov niag tau mas mob mob tau ywm li cov dab laug, hnav rau cov xaj, kom nws xaj dab tuag no tiag. Mob mas mob pem no los mus xaus rau ob lub pob qej txha no ces chwv tsis tau li, koj no no twb chwv tsis tau, mob cuag nkaus li uas lub tas hauv li. Laus los ces koj yij, niag vauv nrab uas tus txiv niag vauv ntawd, thov thov nais maum tom ua tom kev tod ces muab nkawd cov tshuaj, tshuaj ntawd mas zoo tiag tiag thiab, noj mas zoo tau tam sim ntag tiam sis mas noj ntau deb ib tug yeeb li ntag tiam sis ces yeej tsis noj li thiab ntag. Noj ib kuv noj thawj zaug ces nws tsis qhia kuv ces kuv noj plaub lub, plaub lub ua ib zaug noj plaub lub ces noj tag nrho ces nws taug nphaws li tiag, nws hnav qhov mob ntau li tsuas nkaus li sau zog koj los ua pem no ces tsis mob li. Ib txhia tias tso pliaj zov zoo zov no, ob peb hnub ces rov qab npab tuaj, rov qab npab tuaj ces thiaj nug tham na los tias, ua koj txhob noj li, ho noj ib lub ib lub, ib hnub noj ib lub, ib hnub noj ib lub no ces, ces rov qab ho noj ces kom no noj tag tsib lub, tsib lub ces kuv ntsia ntsia kuv tias ua cas kuv noj cov tshuaj no tas kuv mob mas zoo mas cas zoo kuv muaj tsis pom qe ne no nws. Ces ua cas zoo ntsia ntawm tej no kuv pom tsis tseeb li lauj, kuv hais lawv, ua cas kuv noj cov tshuaj ntawd zoo ntau no kuv tsis pom qe na. Thiaj li tsis pom li as, pom ua huab qhov niab ntsia ntawm tej los pom ua tag pom nplas tseeb li, tsis tau noj cov ntawd mas pom ntag, sab no mas yeej tsis pom lawm, sab no mas pom tseem tsawv thiab, tiam sis nkaum sab no, sab no koj tseem tuaj nas tuaj noog ze no tseem zoo tuaj ho cas nim no tsis pom tag pom nplas. Koj ua tau pem tes qhov muag hab? Twb cov pem no kuv li twb tev ob sab tib si li os. Tev los tev tas txhua txhom me me thaum ntawd xwb tsis pom ntev li ces cia li. Yog, laus ces kawg hov puas tsawg thiab. Laus ces ua tev los ua rau yus mob xwb puas tsawg. Ces koj tas lub tsev ces neb yuav lub tsev no lawm. Ces wb nyob pem ces wb nrog ib niag tub yau nyob nrad nyob nyob ces yus niag noj noj los lus loj li ces yus twb noj mov ntuj noj ua hmo tas tsav, yus ib sij sawv ib sij moo lawm. Sawv los noj qhov me me thiab ces yus nyab ces tsam peb yuav noj ho ua luaj los tsis tau los twb, twb ces xav ces thaum ntawd mas yog thaum lawv tsis quav qhev no muaj muaj nqis os. Tub loj ces yuav niam nyab lawm, nram no mas lawv qhev mas nim no lawv muag ib kab ntawd, ib kab ntawd peb puas, ib kab ntawd mas rau leej xya leej, cov qhev uas cov kab qhev na, ib kab ntawd txog xya leej, rau leej los xya leej los ib dos no ib tsob ib dos ib tsob ib dos ib tsob ib dos tseeb tsis toj li. Ib kab ntawd yog peb puas, ib kab ntawd yog peb puas. Ces li ces nqe nyab ces tuaj xyuas seb, peb tuaj xyuas, qhov ntawd lawv tseem ua nram no thiab, tuaj tab tob nrog lawv pab lawv tab tob xam, av nyob nram no, lawv ua lawm thiab ntag, ces lawv tsis tuaj tso qej, lawv ua tso no ub no no ces, ces tus muab tob tob tas ces mus tas tso, tso qej ces ib txwm pib tso qej rau ces ib cia li nyob zus nyob zus nyob zus ces cia li tej niag khaub ncaws tas los ces nyob los lawm li lawm. Yog los lawm li ces kuj hlo nyob tid ho, ob niag ntxhais los ob niag los ntxhais hlob uas nrab los, nyob nram mas nab mas nram mas. Koj muaj dab tsi ces koj hais peb lus rau, no yog Yij Faiv na, kuv kom Yij Faiv hais peb lus rau mej na cov tij laug na. Koj dab ntsuab yob, dab txej yeeb, dab nom xees, peb leeg. Nej cov dab laug, kuv yog nej yawm yij, kuv yog nej yawm yij Faiv Ntaj. Nyob lub zos Mas Nab Mas Nis no, lub no lawv hu ua zos Mas Nab Mas Nis no. Tub hlob uas yog los nyob nram no, cov yau ces nyob pem Xeev Khaum thiab pem Nas Pum Li tas os. Wb ob niag niam txiv ces wb los nyob nram no ces wb los nrog nws tub hlob nyob nram no ces kuv hais ua dab laug, nej peb tug plaub tug dab laug kuv yuav qhuas txog nej ib leeg ib leeg ntev os, kuv hais txog tag no nej cov dab laug cia wb ces wb niag tsis tsaim no noj loj loj lawv tsis nyiam wb ces wb cia khiav los nyob nram no ces Nim no ces ua kuv hais nyob nyob los lawv cov niam txiv ntawd los lawv twb tsis zoo li luag tej thiab, niam nyob niam txiv nyob txiv lawm li thiab xwb os. Muaj me nyuam coob coob los nyias nyob, koj tsis nrog nyob kuv tsis xav nrog koj nyob no ces lawv nyias nyob nyias li thiab. Niaj hnub no tseem los lawv lub neej xyov yuav ua li cas, yog zov dab laug hais rau nej paub ntawd os. Hnub no ces Tub Kawv yog tus hlob ces yog tus hlob nyob nws muaj tsib leeg me nyuam, ib tug tub plaub tug ntxhais. Tus tub nrab uas hu ua Nplooj ntawd muaj ob peb tug, plaub tsib tug tub ho muaj ob tug ntxhais. Tus tub yau kiag ces tus ntawd plaub tug tub kiag xwb. Ces nim no niag tub Nplooj uas tub nrab ntawd ces ob niag txiv ntawd ces niag niam hais tias tsis xav yuav ib niag tub no ces hais me nyuam twb tsaug zog tag, tiav hluas tag, ob tug peb tug twb tiav hluas tag. Ces niaj hnub no ces niam ces phiab lawm tsis nrog niag tub nyob li ces twb lawm tau muaj ob peb lub hlis. Niaj hnub no ces pheej rov qab mus sib raws ua ke ua si ua dog ua dig li, kom hais tseeb yuav no ces rov qab yuav no. Xyov pheej tsis hais txog qhov yog tias yuav ces xyov ua lawv lub neej zoo li cas, cov dab laug hais rau nej paub ntawd. Niaj hnub no ces xyov nws tseem zoo li cas. Ces kuv kuj hais tus tub yau ces Kawv ua tus hais ces tus hais los ib yam nkaus thiab. Tsis muaj li cas li ntag, tsis tau sib ceg, tsis tau sib ntaus, tsis tau li cas li hais tias ua yog tham tham hlo rau tim teb chaws Nplog. Ces teb chaws Nplog los lawv ob niag ntawd yeej tsis tau tham ntau li, nrog lawv tham qhov me ntsis rau cov niag teb chaws Nplog xwb ces kuj hais tias yog li mas nim no tsis xav yuav, koj los tsis xav yuav kuv, kuv tsis xav yuav koj thiaj ua li ntawd. Ob niag ntawd los kuj tso tseg thiab, nyias nyob nyias thiab, tiam sis hais mas hais tias tso tseg, pheej ho nyob ua ke thiab. Ces xyov ob niag tub nyab ntawd ces xyov yog tsheej los tsis tsheej tsis paub li tom ntej. Tom ntej ces yus xav hais tias ntshe yog nim no ua tim mas nruas nruas tus thiaj li muab nruas tso pov tseg no. Nim no cov ob niag yau ntawd cov niag ua li ntawd thiaj nyob siab. Es wb tuaj nyob nram no los wb nyob wb ob leeg xwb, wb tuaj nyob wb ib lub tsev. Tub ntsuas nyob nws ib qho, tsis deb thiab qhov nyuag ntawd thiab xwb ntag, nyias nyob nyias ces lam nyob li no xwb os cov dab laug. Lam yug tau ib tug los, mas ib tug yog hais tias yog yus tus tub. Tab qoj yij, tab qoj. Tab qoj. Hais tias muaj npaum tub los yus hais twb tsis pom ib tug tub nrog yus nyob li. Muaj dab tsi los twb tsis txawj tsa tsheb, ruam tsis ruam los dab laug, nej cov dab laug hais rau nej paub. Wb ob niag no ces wb yeej tsis paub ib tug hlob ntaub ib tug ntawv, tsis paub ib tug lej dab tsi li, lawv faus tuaj lawv kuj faus tuaj ces wb tsuas teb tau xwb, wb twb hais tsis tau mus rau lawv li. Nim no xav hu rau leej twg los twb tsis txawj hu li, tsis muaj ntaub ntawv sau rau hauv npe, foom rau hauv tej ntaub, hauv rau nias rau hauv tej foom li ces wb twb hu tsis tau rau leej twg li. Twb hu los lawv tsuas yog hu tuaj rau wb, rau ob cov niag ntxhais lawv qhia wb ces kom wb ho teb rau lawv xwb ces tsuas tag nrho. Dab laug, tau mas 20 30 xyoo no los yeej tsis paub ib tug ntaub tug ntawv ib tug lej dab tsi yeej tsis paub li. Xav hu rau nej cov sawv daws los nias tsis tau cov foom li ces yeej tsis paub ces hu tsis tau rau leej twg li. Ces koj tsis noj koj lub me mis os na. Nyuaj siab. Yam nkaus li tsis muaj tub tsis muaj ki os cov dab laug, hais rau nej paub os. Hais rau nej paub, tsis pom ib tsis hais ib lo lus rau nej, hu tsis tau tsab xov los rau nej los yeej tsis paub ib tug ntaub ib tug ntawv, tsis paub ib tug lej li ces, ces nias tsis tau rau hauv, nej cov ntaub ntawv rau hauv wb thiaj hu tsis tau rau nej nawb, nej txhob tu siab rau wb nawb mog. Tuaj nyob teb chaws no los lam cov tuaj nyob khuam siav xwb, tsis paub dab tsi kiag li, ruam tag nrho tsis paub ib tug lej dab tsi, ib tug ntaus ntawv dab tsi tiag, lam tuaj nyob xwb lawm, kuv hais txom txom nyem li los yog hais tias ho tuaj nyob teb chaws no qhov niag noj ces mov noj ces ua kuv hais niag kim kim thiab, noj tas mam ho yuav, noj tas mam ho yuav xwb os. Ntawm qhov uas cov tub ki hais tias lawv nyob yug wb ces lawv yeej tsis yug li, wb nyob wb xwb, wb nyob wb tsev, wb yuav wb tsev, wb nyob wb xwb. Ces lam nrog niag tub hlob lawv nyob nram no, nram no ces ob niag ntxhais yau ho nyob nram no thiab ces wb ho nyob nram no, tus ntxhais hlob ces nyob puag pem, niag nram puag li, nyob puag pem, wb nyob nram no xwb os. Ces no kuv hais ib xyoo tau ob xyoo no tsis pom kev kiag li os, dab cov dab laug. Ces kuv tham tham lam tham li no rau nej xwb dab laug. Siab tas tso, nyuam qhuav peb nyuam qhuav tuaj txog no. Kuv yeej nyob tim Thaib teb, kuv yeej tsis xav tuaj kiag li. Ob niag tub yau ntawd yuav poj niam ces tus tub hlob tub ntsab yuav tau ces lawv niam tais yawm txiv lawv ua npe ciav tas ces nws tuaj ces lawv cia li khij npe, tuaj khij npe ces cia li nrog lawv tuaj lawm hos. Tus yau ces tus hlob tuaj kiag lawm tau ib nyuag ntu, ob peb hnub ib nyuag ntu xwb ces no tus yau ho yuav kiag thiab lauj, yuav kiag thiab lauj ces yuav kiag los poj leej ua npe tib si ciav tas ces lawv tuaj thiab ces ua yuav, nws yuav tuaj thiab no ces kuv tseem lawm thiab, tshuav koj niam wb xwb yuav ua cas mas tshuav wb thiab tshuav ob tug muam xwb, koj tsis nrog kuv nyob nyob txog thaum kawg seb puas yuav mus los tsis mus, tsis mus no los peb ho nyob ua siab mus nrog yawm yij lawv nyob, yawm yij Faiv Nkauj lawv nyob, peb ua Thaib peb nyob peb los mas. Kuv muab nws qhuas ces tau ib xyoos, ces nws thiaj lam nrog wb nyob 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 ces lawv ua npe ces lawv tuaj thiab lauj, qhov niam tuaj nrog lawv tuaj lawm ces nyob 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 ces nws pheej muab kuv khoo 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 xam phaj ces khoo khoo xam phaj ces kuv mas ua taug kev tshuav mus xam phaj, kuv yeej tsis xav tuaj li. Xam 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 tau phaj ces lawv hais tias ub, no hnoos nyob tsam muaj kab mob hnoos no ces lawv muab tso los noj tshuaj, noj tshuaj tau rau lub hlis, ho nto qaub ncaug tau ob hlis thiab ces tau yim hli nkaus ces thiaj tas. Ces qhov ntawd ces thiaj mam ua ib siab tuaj mas kuv tuaj mas kuv mus quaj quaj tuaj txog teb chaws pem Xeev Khaum, txog pem Xeev Khaum ces kuv yawm txiv ua tuaj txog ib zaug tuaj teb chaws no los lub siab mas ces tuaj lub ncauj ces tuaj lub siab mas tsis xav nyob li. Tuaj nrog dab laug yawm txiv nyob nyob tau ib ntus ces ho dua nram, lawv tsis khiav nram, lawv tuaj los nram qab teb nrad. Yawm txiv Hwm thiaj nug kuv hais tias, Vauv, koj tuaj txog pem koj, koj puas xav nyob ne? Yawm txiv, kuv tsis xav nyob los zoo nkaus tej niag, tej poj niam tej tiab uas lawv xaws tau lawv tsis txo ntse os, zoo nkaus daim niag tiab tsis txo ntse, kuv tsis xav nyob li no yuav ua cas lauj? Yawm txiv, koj niam zoo li hov hab no. Xyov li tiag, kuv tsis pom qab li, kuv tsis xav nyob, lub siab tsis txawj hais dab tsi, tsis paub ntaub paub ntawv ces kuv tsis xav nyob li. Ua peb sib nug sib nug sib nug ces yawm txiv tsis nyob lawm ces kuv niag vauv Vam Txiab uas hlob dawb tus vauv nug tuaj, kuv tuaj thiab, kuv hais tias ib yam nkaus li hov thiab, kuv hais hov tus vauv Vam Txiab, vauv Vam Txiab tias, kuv los ib yam thiab mas, kuv los ib yam thiab, kuv ces kuv ho paub tus niag lej, kuv ho paub hais tias hu li no hu li no. Neb tsis paub tus lej hu li los? Kuv tsis paub li os, wb nias tsis tau tej foom tej lej rau hauv, wb muaj foom los wb foom nias tsis tau ces wb tsis paub hu li. Peb lam sib tham sib tham li no xwb ces vauv ntawd los nim no nws ho mob mob, nws muab tsis muab vam, yog nws npam nws dab tsi vam, nws npam nws mob li cas ces nim no nws mob ib tug niag tsis paub qab hau dab tsi kiag li thiab. Kuv hais no rau nej cov dab laug paub li ntawd. Teb chaws no mas zoo ib txog los phem ib txog thiab os cov dab laug. Kuv hais tias cov paub ntaub paub ntawv ua li cas los lug paub kuj rau kwv tij neej tsa mas zoo li wb ob niag laus no ces wb yeej tsis paub ib tug lej, nws thiaj tuaj, nws tuaj txog ntawm no, tshuav ib pliag ntawm no, hais ob peb lo lus rau nej, nej lam cav mloog. Nyob ua cav nrog luag nyob xwb, tom qab ua cas li ib txog dab tsi tsis paub ib lo lus uas kuv hais, ib lo lus tuaj txog teb chaws no kuv twb tsis paub muaj peb lo lus no dab laug, lo lus Meskas no, kuv hais twb tsis paub ib lo lus li. Nyob zoo. Tsis mas ab. Los, Tab sis los wb ces sawv daws xwb thaum los. Hi no, hi no. Wb cov luj tas os. Nyaj ntxhais hab nyaj zuag na, tus no yog meb tus nam laug, meb tus tais laug npaub na. Laug laug heev ub, 90 xyoo ub. Koj ces koj twb tsis luaj nyaj ntxhais hab pob, koj tseem yau zog nyaj ntxhais pob. Tais zuag, tais zuag thiab tais ntxhais, es kuv yog npaub, kuv yog npaub, kuv laug laug li lawm, laug laug li nej mej tsis paub os, kuv los ntshe peb tsis sib paub li. Nyob teb chaws no los twb yog dawb twb los twb laug laug li thiab os, twb tsis tuv li os, twb laug laug li os. Laug laug li. Ces nyag puab nyag paum xwb os, nyag puab nyag paum xwb no. Nej pum los tsis paub li os, tais ntxhais thiab tais zuag, tais lug los nyob tim ko no, nej ob peb tug nej kuv moo nyob, kuv ces kuv twb tsis tsuag twb tsis paub tooj li, kuv twb hu tau rau nej lawm. Nej paub ces dlaab muab li tsis tooj li, mej ho hu rau kuv os. Kuv ces kuv laug laug kuv twb tsis paub hu tsis tooj li lawm. Laug laug, twb tsis pum mej li, ho mej laug li caag lawm, mej laug li caag lawm? Kuv ces twb laug laug li los, laug laug tsoom kiv tsoom tawm tag li lauj. Puab tseem nyob pem Nros Thaj xeev Npauj Kaub. Puas nyob puas ciam teb Suav ciam teb Nplog sib tshuam? Nyob mej ho nug kuv moo hab os. Hab tais lug mej tsis dlawg, nyob ntawm mej tsis dlawg os, mej tsis dlawg, mej ho nug kuv moo hab os. Kuv los kuv laug laug li los, kuv twb tsis paub ntaus tooj li, twb tau rau mej, twb tsis pum mej li, xyov mej laug li caag lawm hab os. Kuv los kuv twb laug laug, twb ua tsaug noj li hab. Tus tub hlob thiab tus tub yau thiab. Tsis txawj hais li lam li no ces nej paub, nej pum wb ntsej muag los nej paub kuv los. Tus no kuv ib sab no es kuv tus pog yawg, tso ntsis teb chaws no, tus pog yawg, mus ces koj hais ib ob leeg los laug li os. Wb yeej tsis paub ib tug ntau tus ntawd li ces wb mus ces mus rau tsis paub dab tsi, tsis paub ntaus tooj li los paub tuaj no ces thiaj paub ntaus, paub cais tooj xwb os. Tej tus laug laug thiab tsis txawj ntaub txawj ntawv, twb tsis paub ntaub paub ntawv, twb tsis paub xov tooj, tsis paub ntaus tej foom li. Es kuv hais li no ces nej paub os. Es pes ntshai, pes yus ob tug ces tag kuv twb tsis paub na. Es txhais ob tug lug, Vaj Xav tus hais li ntawd ces twb paub xwb os. Twb paub xwb twb tsis paub. Kuv cov txiv tab los, ces txiv tab lub xyoo no puab tuag tag puab ciam tag li. Tshuav mej xwb os, tshuav mej xwb. Mej los, mej twb hais tus pog yawg los xiam, tej lus tus los xiam, tsis paub li, peb tsis paub li os. Tsis paub tham li tham li no xwb os tais, tais no yug hab tais ntxhais, hab tais lug mej sawv dlawg, nyob ntawm mej sawv dlawg, mej nyob tim ko, kuv laug laug es kuv twb tsis pum mej li os. Es kuv hais li no xwb tsis paub hais dab tsi, kuv hais li no xwb nawb. Nyab ces plaub tug tiag, plaub tug tub, nyab ces plaub tug, ob tug nyab yau, peb tug ntxhais, ob tug nyab yau kiag mas ob tug ntawd ces ib tug ntxhais lub nws nyob yuav Hmoob Yaj na, tib neeg thiab nyob nyuam qhuav yog tau ib nyuag ntu ib nyuag tog xyoo no. Ob niag nyab ntawd ces cia li fav siab ces nyias nyob nyias lawm ces cov niag txiv tub lawv nyob ntawd ces xyov nyob los hais cav tsis yog tias yuav sib ntaus sib ntaus, sib ntaus ntshav liab qhov vog sib, ces ntaus ua xyov dab tsi ho hu los twb tsis hu qhov txoj npaum li cas rau teb chaws Nplog los thiab li hais tias hu hu rau teb chaws Nplog. Ces cov nyab tham teb chaws Nplog cov tub tham mas. Ob niag tub xwb, ob niag tub tham me ntsis xwb. Ces ob niag tub peb tham los hluas nkauj teb chaws Nplog no lauj. Hu rau lawv teb chaws txiv lam cas iab liam li ntawd xwb, twb tsis hu heev, twb tsis muaj ib tug hluas nkauj li os. Yog cov niag uas lawv ho mus yuav yuav poj niam txiv ces tub mam nrog lawv tham los puas nyuaj rau cov niag teb chaws txiv ces lawv nqa niam tias pom hauv mas nkawd niam tham tham hluas nkauj rau teb chaws txiv ces tsis xav yuav. Ces ob niag ntawd thiaj khiav. Koj hais mas tsis yog tias yuav sib nrauj kiag, hais tias nyias nyob nyias xwb, koj tsis yuav kuv, kuv tsis yuav koj li. Ces nrauj tsis nrauj yuav los tsis yuav thiab lauj. Tsis nrauj yuav los tsis yuav li no ces tsis hais khov khov li ces niaj hnub no ces Yog yuav yuav tuag mas txhob yuav, cia nws mus nws thiaj tsis tuag. Thiaj tias yog Cov ntsis yuav ces ua tuag ces yog rov qab yuav ces sawv thaj neeb thiab. Hais li ntawd ces puas yuav yuav los tsis yuav ces hnub no tseem nyob ua ke. Ces yog meb tsis tshuav cov tsis tau muaj nyab tsis muaj vauv os? Tsis muaj li os, tas nrho li. Muaj nyab muaj vauv tas li yog? Muaj nyab tas muaj vauv tas, peb tug ntxhais ces muaj vauv tas ho plaub tug tub ces yog muaj nyab tas. Ces tus me tub es puas tab lug no ne? Tus es tub es los no neb tus hab los? Tus vauv, tus vauv uas tus ntxhais nrab tus txiv ne. Tus vauv yog. Tus puas tab tuaj no yog. Ok. Ces mej puav leej nyob ntawm no, ces Nyiaj Tsu ob tug nyob no. Ces koj ob tug vauv, ob tug ntxhais vauv nyob no hab? Ces Ntsuas ne, Ntsuas nyob twg? Ces nej puav leej nyob ib koog no tag nrho. Ces nyab Ntsuas khiav ces Ntsuas yuav lawv nyab tshiab hab? Ces Nyiaj Tsu yog Ntsuas los? Tus tais ua cas ho? Nej tias Nyiaj Tsu thiab Ntsuas no kuv tias ua cas yog ob tug los los yog cas? Kuv twb los txog tim nws tsev, tom lub tsheb tshiab nyuam qhuav yuav tshiab nws muab tso tso hauv fev na. Kuv los los tsis pom ob tug, kuv pom lub tsheb kuv tias ua lub tsheb no nag hmo kuv twb pom nws muab tso hauv internet thiab lub no no kuv thiaj mus khob tso na. Tawm los kuv twb saib tus fev na ua nws twb sau nws lub nab tsev ntawd. Qhov no yog ntawm peb tab tom noj mov ntawm Yij Faiv hab Paub tus lub tsev na. Kuv tuaj nrog ob tug noj mov no ne. Ces ob tug noj mov ces peb ho hu xov tooj mus tim Nplog teb, kuv ob tug mus tim Nplog teb hab. Kuv ces ob peb hnub ntawd kuv tsis pom kev thiab, ob peb hnub ntawd mob cov nws ko taw liam txwv uas ko taw ntawd mob mob kuv tos kev kuv vauv nrab qhov tsua tau ib co tshuaj los kuv noj. Ntawd noj mas zoo tiaj tas tsis ntag, noj ces zoo tas tsis ntag. Ces kuv noj tas kuv txawm cia noj tas ib nrab tshuaj xwb ces kuv cia tsis pom kev. Ua cas tshaib plab kab? Ha, tshaib mov kab, peb tus me ntxhais. No, koj lub name hu li cas ne? Oh, what's your name? Ha, Mrs Wu, Miss Wu los Miss Wu puas yog? Oh no, you are so cute. Oh no, no cry baby. No, no. Yawm yawm lub koj txhob quaj. Hi, I got you. I got you.